Aya, sabi, kheti khan bi nakhabo etu sal toh. Pani level tu ite kheti te bi punchi ase. Etu side phale tu, ite tu etu khan tu puncha nai. Hoile bi etu khan tu sabi toh pani prai bon hoi jaise, punchi jaise, ketia uphale ahibo najane hoise. Komti nahoi kena aro bishi bishi ahi ase. Etu khan tu kheti thakise, kintu etu tu nodi kobo na fishery kobo najane hoise. Etu pakala nodi sabi, dam bhal para ulai asile, etu tu pani para hi khai dise. Nodi tu etu level hoi jaise toh. Kheti la level te punchi jaise. Etu pakala nodi ase. Dhansiri nahoi kena. Etu bar toh khatam, etu sal laga. Ek sal laga baad tu khatam. Ki kuribo najane. Pani tu nami nahoi na ite bi uthi ase. Ketia etu level bi punchi jabo najane. Etu kheti raja murcha ase na etu. Sabi. Khatam amar la kheti bi. 7 feet nishina te ni dubi jaise. 10, 15 feet niche thaka tu utu level hoi jaise. Aro utu upor te kheti te bi, utu para bi 20 enika tu thakibo naki. Etu fishery te tu puncha nai. Olop ucha ase. Kintu etu khan tu bishi ucha thakise, bamboo bagan khan tu. Kintu etu tu 3 feet upor tu hoi jaise. Sabi. Pani tu uthi ase aro thik na. Sabi. Thik ghor niche te ahi jaise. Tu pakala nodi ase. Sabi, bridge level punchi ase. Etu four lane laga bridge olop bi hoi jaise punchi bole. Etu level tu jada ahi kena ami khan laga kheti te bi punchi jaise. Pani level tu nami nahoi na aro uthi ase. Kinika hobo aro pani girile tu. Sabi, etu pakala nodi ase de. Enika ase. Aro etu khan kheti khan bi sob ahi jaise. Ki jane, aro girile tu etu khan bi nabachibo. Sabi, mas khan bi hili ase de. Etu khan tu bishi ucha thakise, kintu etu tu sob gusi jai ase, bamboo khan bi. Sabi. Etu pakala nodi tu sob level hoi jaise tu. Najane, nami nahoi na aro uthi ase koi ase. Sob khatam. Pani girile tu hoise. Etu khan tu 10, 15 feet ucha thakise de. Kintu etu tu flow kuribole jaga nahoise, uphale ahi jai ase. Danger zone te hoise etu tu. Sob enika hoise, kheti khan bi nabachibo. Etu fishery ase, etia tak tu etu ucha ase, gusha nai. Olop piche te tu kobo napare. Pani tu etia bi back flow hobo. Wapas najai na ahi ase damadam. Punchi bole hoise ghor bi. Kobo napara hoise etu tu. Sam marile tu hoi jabo hoile bi aro girile tu khatam. Ulabo lagibo ama khan bi. Etu khan tu sabi. Etia tu, etia drain thaka, etu khan bi ulabole shuru hoi jai ase. Ketia etu khan te bi ulabo najane. Aste aste para level tu uthi ase. Ulai jai ase. Aro niche phale bi jai kena sai sabo. Etu khan niche tak dikha nai. Etia bi ahi ase de. Force tu sabi. Dama dam ahi ase. Ghor bahar te hoi jaise. Kobo napara hoise de. Ghor la level te punchi jaise. Ketia giribo najane. stable nahoise mati khan bi. Sabi. Etu level te punchi jaise. Olop 2 feet nishina girile ni etu ghor la level punchi jabole hoi jaise. Sabi. Etu Bakala nodi ase de. Etu 30 feet nishina hoise. Niche bi ahi ase, water level komti nohoi na bishi ahi ase. Enika ahi ase, diversion loi na sida ahi ase pani tu. Etu khan tu already ahi jai ase. Khali nodi nohoi na rasta khan bi upai nai. Pani gira laga season te tu dikdar hoi ase. Ghor jai jabo. Rasta ase. Kheti sai na ahi ase uncle bi. Sunday ase hoile bi upai nai. Etu hi important hoi jaise. Ase. Baza jase. Ei, ei.